Dahan-dahan lang. Yan, ganyan lang. Okay. O, clutch mo. Clutch na. Dahan-dahan mong release. Tutorial. Dahan-dahan mong release. Mara Sporlas. Yan. O, lubog. Get ready to die. Lubog, lubog. Sige. Tapos, ganun. Dahan-dahan na release. Sige, dahan-dahan mo release. Hop. Okay. Lubog. Pasok to. Dahan-dahan na release. Gesta mo. Dahan-dahan mo release. Nasusuka ako. Parang may masira. Sige, lubog. Dahan-dahan. Dahan-dahan release. Habang nililinis ko, Oo. Ginagasa mong konti. Dahan-dahan lang. Huwag malakas. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan release. Dahan-dahan release. Yan. Ah! Ay! Manibela ka. Bibitawan mo ni Bella. Andar! Gasan mo konti. Gas lang, gas. Huwag mo nang ulubog yan. Yan, gas lang. Gas. Yan. Oh, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Igay! Uy! Sige, gas mo nga. Konti-konti lang. Yan. Oh. Sige. Gas mo lang. Yan. Oo. Ako muna mag-handling. Sige. Gas mo lang konti. Gas. Uy, binibidyo mo? Diba? Sige, turn. Ikaw ako manibela. Balik mo. Yan. Pakawala mo lang. Yan. Pwede. Oh, teka, dahan. Hoy. Bilis mo. Diretso lang. Relax ka lang. No camera tricks. Nagawa mo racing. Good. Kailangan turn. Yeah, diretso lang. Gas naman lang. Gas. Turn ko lang. Sa straight ka muna. Sige, diretso lang. Huwag ka mag-diretso. Gas ng konti. Gas lang. Mara Sporlas. Konti. Gas. Dahil Mara. Dahan-dahan lang kasi. Ikaw na mag-handling. Pakawala mo ni Bella. Ayan. Pakawala mo. Parang din kakasalap. Nag-e-ex yung ano. Ayan. Slowly. Toilets na. Whoopsie. Dito. Turn. Sige, turn mo. Full turn. Full up. Uy! Sige, gas. Dahan-dahan lang. Huwag ka matitins. Dahan-dahan. Dampi lang. Smooth lang. Huwag bigla-bigla. Teacher, third year pa lang ako. Pangarap pa ako. Ilang minutes na yan? 3. Magpa-4. Dahan-dahan lang ha. Turn mo yan. Yan. Sige, turn. Turn mo pa. Turn. Bawi. Okay. Nice one. Nadi, uwi na tayo, Ate Che. Sige. Stop mo lang dun. Sige. Up. Now, tapos Kapamay na. yung clutch. Kabila. Silayan mo itong cambio. Hindi. Sa gitna lang. Ayan. Tapos na. Alright. Okay na. Stop na!